Nasibot ang personalis kang MDR Remo Daraga sa pagtaong akudir sa duwang motorista na nagbungguan sa tinampong sakop kang Barangay Anislag Daraga Albay, pasado alas 6 kasubanggi Disyembre 18. Sigun kay Police Staff Sergeant Marian Jasrico, ang tagapagtaram kan Daraga PNP, pasiring sa banwaan kan Daraga ang sarong embweltong motorista, alagad nakaon kani ang linya kang kasabat na motorsiklo, na pasiring sa probinsya kan Sorsogon na nauli sa sendang pagkakadiskwido. Ulay na sinda and nagkaigo sinda ki agreement na ining sarong driver na naging cross sa lane. Kan sarong motorsiklo ay isa-shoulder niya ang gabos na cause of repair and damage sa ining vehicle 2. Sa parehong banwaan, lugadan man ang sarong babayi kan maaksidente ang piglulunadang motorsiklo sa Barangay Peña Francia kang nakalis na Domingo Disyembre 17. Tulos man na naidara ang biktima sa ospital. Sa banwaan kan nito Albay, irido ang duwang persona matapos na magbangga ng pigmamaneong tricycle asin van sa tinampong sakop kang Bagong Sirang Tinapian kasudbang aga. Huli kang aksidente, suminapo ning bari sa walang tabay ang driver kang tricycle na tulos man na narespondean kang MDR Remo. Sa Vira Catanduanes, maswerte sa nang mayong nakulugan sa pagkakabangga kang sarong truck sa sarong-harong sa gilid tinampong sakop kang Barangay Tubaon. Sa inisyal na impormasyon, mantang pigbabaybay ang pababang porsyon kan tinampo. Nawaran subot ning preno ang driver kang truck, rason sa sayang pagkakadiskwido. An insidente, dai naman nakaabot pa sa karaman kang otoridad. Kung pwede, arog katong sa Tubaon, mag-report sa mga station for future reference baka kung gustong mag-claim sa insurance. And then kung may sige pong irido po, gusto nang irido mag-report po sa muya. Di matakot na kay Ponta lang i-put into the record. We appreciate also mag-report sa barangay, pero paano kung may may irido or may gadan, ipisil po yan. Sa Bulan Sorsogon, lugadan man ang 20 anyos na motorista kan maaksidente sa tinampong sakop kang Barangay Gate kasudba Disyembre 18. Tulos man na natawan akudir ang biktima asin naidara sa ospital. Sa Pilar kan parehong probinsya, irido man ang duwang lalaki makalis na maaksidente sa piglulunadang motorsiklo. Poko mas o menos alas 9:29 ning banggi kang nakalis na Sabado. Tulos man na narespondean kang personalis kang BFP Pilar ang duwang biktima. Sa Tigaon, Camarines Sur, lugadan man ang duwang motorista maging ang mga backrider kang mangini kan magbanggaan sa tinampong sakop kang Barangay San Antonio kang nakalis na Sabadong banggi Disyembre 17. Mayo kamong proper training sa pagdadrive. So iwasan ta pong mag-drive ning man na matching vehicle kasi unang-una yung po ang naging causing accident. Tapos ito po hindi po kita mag-drive abang nakainom. Katakod kani, padagos man ang pangapudan kan PNP sa mga motorista na magdubli ingat nagad sa pagmamaneho. Maski na nga ni isiribot sa pagpreparar ngunya na Yuletide season, urog pangunya na malnas ang tinampo hulikan mga paguran. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal